Ta' osa entar ka Allah kaulâ bân sampèyan, Ka'. Acabis ka dâlemma Kè Mosleh Adnan saos kaulâ bân sampèyan. Mon pas ta' ngangghuy kabulâ'ân, jheng-manjheng è adâ'na dâlem sajjhâm, ta' kèra tapangghi bân Kè Mosleh èngghi. Èngghi napa èngghi? Nah, assalamualaikum, sampèyan Kè Mosleh bâdâ è dâlem, kèng mon lèbât kabulâ'ân sampèyan, sakejjhâ' èko. Bânnè karo aghâbây SIM, Ka'. Bânnè karo alamar PNS, makè maso' sowarghâ mon andi' rèng dâlem ghâmpangan budiyân. Bisa lèbât budi sampèyan. Nèka pon. Oh, nèka rabu. Kaulâ molaè ta' terganggu, èdântè' bân kaulâ. Anè. Mon panèka sapopona Rhoma Irama. Anè. Mon sè toron nèka marèn sampèyan mènta dâ' remma apa bisa nèka. Acarama bisa, Rhoma Irama bisa. Tumbiri miri jahi bisa nèka. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dan saya doakan mudah-mudahan MKD Galeri menjadi media dakwah yang bisa menyebarkan dan bisa ikut berpartisipasi untuk kemajuan agama Islam, khususnya di era milenial seperti zaman akhir ini. Kokop Bangkalan, wa alaihi falyatafaddal masykura. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Muhammadur. Salatullah atas ajunan Ghustè Nabi sè jhâ' moljâ'ân. Kaulâ asokkor dâ' ka Pangèran, andi' Nabbhi kadhi ajunan. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Muhammadur. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umurid dunya waddin. Fassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa maulana Muhammadin Abil Qasimil Amin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Allahumma arinal haqqa haqqa warzuqna ittiba'a, wa arinal batila batila warzuqna ijtinaba wa ibti'ada, waj'alna mimman yastami'unal qawla fayattabi'una ahsanah. Qala Allahu ta'ala fi kitabihil aziz, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Walladzina ja'u min ba'dihim yaquluna rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladzina sabaquna bil iman. Al-ayah. Shadaqallahul azim. Amma ba'd. Ulama'unal a'izza wa masyayikhunal ajilla, para alim, para ulama, para masyayikh, para guru, secara khusus ajunan sè molja Hadratus Syekh Hadratal Mukarram Kiai Haji Musleh Adnan sè dhâri Palakpak, sè sanget bhâdhân kaulâ amolja'aghi, bhâdhân kaulâ ta'zimi. Ajunan sè molja Kiai Abdussalam Syam, jhughân dâ' ajunan bhâdhân kaulâ amolja'aghi. Ajunan Kiai Afifi Soleh, ajunan Kiai Haji Abdul Majid Bahri, ajunan Kiai Haji Mas'udi, tor jhughân sè nyeppowè acara haul Syekh Khatib atau Kiai Khatib mangkèn, ajunan sè molja Kiai Abdul Azim, bân sadhâjâ para masyayikh, sadhâjâ ghuru sè hadir, nyo'on sapora ta' bisa nyebbhut asma ajunan satu per satu karna sabâgiyân bhâdhân kaulâ ta' onèng dâ' asmaèpon. Namun, meskipun bhâdhân kaulâ ta' nyebbhut secara rinci, sedikit pun ta' mengurangi ta'zim bân hormat dâ' sadhâjâ sè ampon alèngghi. Allahu a'lamu bi asma'ihim wa hum yukramuna indallah. Jajaran tokoh masyarakat, para seppo, pini' seppo, secara istimewa pemangku Dhisa Bung Baru, hadir di tengah-tengah kita Bapak Ahmad Fauzi beserta seluruh jajaran aparatur dhisaèpon. Hadirin hadirat muslimin bân muslimat sè èmolja'aghi Allah. Alhamdulillah, kaulâ bân ajunan sareng Allah sa'at mangkèn ètakdir hadir dâlem rangka ibâdâ dâ' Allah, ittiba' li Rasulillah, bân kè'-nyalèkè' dâ' ka orèng sè paraddhu bân semma' dâ' ajunan Allah Subhanahu wa Ta'ala, èngghi ka'dinto Kiai Khatib. Samoghâ'â alèngghi apolonga kaulâ ajunan è kasempatan mangkèn ka'dinto, sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala èpalanggeng, èpapagghuna sampè' kaulâ bân ajunan abâli dâ' ka Allah, sadhâjâ sè hadir mandhâr èghibâ'â sareng Kiai Khatib dâ' ka sowarghâ. Karna orèng soleh ka'dinto termaso' sala sèttong sè bisa aparèng syafa'at ketika è akhèrat. Dhâddhi, è akhèrat ka'dinto sè bisa aberri' syafa'at nèka bâdâ lèma', ca'èpon ulama. Sè partama, Ghustè Kanjeng Nabi. Sè nomer duwâ', Al-Qur'an. Sè nomer tello', Ramadan. Sè nomer empa', para malaèkat. Sè nomer lèma', as-shalihun, orèng-orèng soleh, orèng-orèng sè paraddhu ka Allah akadhi Syekh Khatib. Kiai Khatib ka'dinto manabi kasokan bisa abhâkta ajunan sadhâjâ dâ' sowarghâna Allah, mandhâr saka'dinto bâdâna. Amin, Allahumma amin. Shalawat bân salam ngèrèng atorraghi dâ' ajunan sè molja Ghustè Kanjeng Nabi, sè ka'dimma Ghustè Kanjeng Nabi ka'dinto parantara dhâddhi lan-jhâlân kaulâ ajunan onèng halal bân haram, sehingga dhâri sebuah dhulumat, kapettengngan-kapettengngan sè aropa'aghi budhu, kaulâ bân ajunan èbhâkta bi' Ghustè Kanjeng Nabi ilan nur, dâ' ka tèra', sè èmaksod tèra' ka'dinto al-ilmu. Sehingga kalabân èlmo kaulâ ajunan bisa abhidhâ'aghi antara halal bân haram. Samoghâ kaulâ bân ajunan termaso' dhâri kalompo' sè neng arè kèyamat jhughân èbhâkta bi' ajunan Ghustè Kanjeng Nabi dâ' ka sowarghâ kalabân syafa'ah. Amin, Allahumma amin. Bapa' Ibu hadirin sè èmolja'aghi Allah, ghi' bhuru ampon èjellassaghi sareng Kiai Haji Musleh Adnan terkait tingkatan atau macem-macemma orèng-orèng al-arif billah, sè ngartè, kennal, onèng dâ' ka Allah, sè sala sèttongnga ka'dinto Kiai Khatib mangkèn sè èhaoli bi' kaulâ ajunan. Bhâdhân kaulâ mangkèn salanjutta, tojjhuwân kaulâ bân ajunan ka' kanto ka'dinto ponapa? Dhâddhi manabi ghi' bhuru Kiai Musleh Adnan abahas sè èziyaroè, maka samangkèn dhân kaulâ abahasa kaulâ bân ajunan sè aziyaroh dâ' ka orèng-orèng soleh. È sabâgiyân tempat, Bapa' Ibu hadirin, bâdâ sè adhâbu, bahkan bâdâ sè anyata'aghi bahwa entar dâ' ka kobhurân, entar dâ' ka bhuju', ka'dinto èkoca'aghi syirik, èkoca'aghi kafir. Nèka è Bhângkalan. Untuk è Mekkasân, insyaallah aman. Kenapa kok timbul pemahaman entar ka kobhurân ka'dinto kafir? Kaulâ bân ajunan sareng orèng-orèng sè ta' paham entar dâ' ka'dinto èsangghu entar mènta dâ' ka kobhurân. Sehingga pemahamannya ketika mènta dâ' ka kobhurân, mènta dâ' ka bhuju', mènta dâ' ka wali-walina Allah, maka ka'dinto secara hukum syariat, hokomma ta' ollè ka'dinto èkapèrraghi. Perlu saya jelaskan, orèng sè adhâbu bahwa kaulâ bân ajunan entar dâ' ka kobhurân ka'dinto èangghep syirik, èangghep kafir, aslina kèng ta' ngartè bân ta' paham ponapa sè èkalako kaulâ ajunan. Kaulâ bân ajunan polana ngangka' tanang è attassa kobhurân, nyangghu mènta ka sè è dâlem kobhur. Aslina bhunten, kaulâ bân ajunan mènta dâ' ka Allah, otabâ kaulâ ajunan mon mènta ka sè è kobhurân, bânnè mènta dâ' ka orèng sè matè, tapè anyo'on ma'lè orèng sè bâdâ è dâlem kobhur adu'aaghi kaulâ ajunan dâ' ka Allah Subhanahu. Dhâddhi orèng sèdhâ nèka bisa adu'aaghi sè odi'? Bisa. Buktèna, Kanjeng Nabi makon ketika kaulâ ajunan lèbât è kobhurân untuk ngolok salam, "Assalamualaikum ya ahlad diyar, wa nahnu insyaallah bikum lahiqun." Kasalameddhân samoghâ attas sampèyan orèng sè ampon sèdhâ, bân bhâdhân kaulâ sakejjhâ' aghi' insyaallah bhâkal nyosol, bhâkal entar ka sampèyan. Ca'èpon Ghustè Kanjeng Nabi sè è dâlem kobhur ka'dinto, yarudduhu, malès kalabân dhâbuwân, "Wa'alaikumussalam warahmatullahi wabarakatuh." Napa artèna? Sè è dâlem kobhur pas anyo'on ka Allah, mandhâr bi' Allah sampèyan padâ èpasalamet, bân samoghâ sampèyan sè lèbât è lowar bi' Allah èparèngè rahmat. Hal ka'dinto nonjhu'aghi, orèng sè sèdhâ è dâlem kobhur ta' bisa adu'aaghi ka abâ' dhibi'in, tapè bisa adu'aaghi kaulâ bân ajunan sè ghi' bâdâ è lowar. Mangkana kaulâ bân ajunan mangkèn entar ka kanto, bânnè mènta ka sè khotib, bânnè nyo'on dâ' ka sè khotib, mènta ka Allah, tapè lèbât parantara kè khotib. Manabi lèbât dâ' ka orèng sè ampon semma' ka Allah, insyaallah kaulâ bân ajunan ghâmpang èpadâpa' bi' Allah dâ' ka Allah, ghârâ-ghârâ lèbât orèng sè semma' dâ' ka Allah. Amin, Allahumma. Ta' osa entar ka Allah kaulâ bân sampèyan, Ka'. Acabis ka dâlemma Kè Musleh Adnan saos kaulâ bân sampèyan. Mon pas ta' ngangghuy kabulâ'ân, jheng-manjheng è adâ'na dâlem sajjhâm, ta' kèra tapangghi bân Kè Musleh èngghi. Èngghi napa èngghi? Lah, assalamualaikum, sampèyan Kè Musleh bâdâ è dâlem, kèng mon lèbât kabulâ'ân sampèyan, sakejjhâ' èkonè'è ka dâlem. Mangkana bâdâ dhâbu, "Kun ma'allah, fa in lam takun ma'allah, fa kun ma'a man kana ma'allah, fa innahu yusiluka ilallah." Sampèyan èpakon asareng langsung dâ' ka Allah, èpakon mènta langsung dâ' ka Allah. Tapè mon ta' bisa sampèyan masemma' dhibi' dâ' ka Allah, fakun ma'a man kana ma'allah, èpakon abhâreng bân orèng sè orèng ka'dinto semma' dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala, fa innahu yusiluka ilallah. Orèng sè semma' ka Allah ka'dinto bhâkal ngater kaulâ ajunan dâpa' dâ' Allah Subhanahu. Boca'èpon ghellâ', dhâbuna Kè Musleh. Mon masalah fasena ta' kèra mennang ka rèng mangkèn. Èngghi napa èngghi? Adhu, mon kadhung aèthèk mangkèn nèka, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Pulpenna malaèkat ngalto' dâgâ. Santa' ghâllu. Kèng makè lèsanna la ilaha illallah, pas nasè' èsolor, abu, ghi' sempat namèlè jhuko' sè jâ'-rajâ'ân. La ilaha illallah, kènè' èbâjâlân. La ilaha, kènè' èbâjâlân, kapan rajâ pas èsabâ'. Mon lambâ', bhunten, cè' mon ghellâ', ta' khoso'. Napa? Ta' bhendher. Mala mon lambâ' nèka sè terkenal bânnè Allah, kan? Allah. Mangkana mon mangkèn, "Astaghfirullah, astaghfirullah." Coba pèrengngaghi sè lambâ'. Ora la. Ora la. Ora la. Kèng makè pora Allah ka'dinto dâpa'. Apa napa? "Innallaha la yaqbalu min qalbin ghafil lahin." Allah ta' kèra narèma dâ' ka parnyo'onan, dâ' ka dzikir kaulâ ajunan, ketika dzikir ka'dinto ombâr dâri atè sè atè ta' sambung dâ' Allah Subhanahu. Lambâ' ta' penting lèsan nèka. Mangkana ghellâ' cèpon kadhi napa? Syaikhona Kholil ketika mènta jimat, ta' kèra kèng pala'eng bupati rajâ, ta' ojhân. Ta' penting masalah ka'dinto, sè penting sambungan atèna, ghân akarettek bi' Allah langsung èparèngè. Syaikhona Kholil ngèmamè maurip, sè ama'mum orèng Arab, jhâ' la rèng Arab, pas luar biasa. Syaikhona Kholil maca Fatihah, pas èco-koco bi' sarèng Arab nèka. È lem atèna pas akarettek, "Sè nyama Syaikhona Kholil wali, yâ, kèng bâca'anna tar-kalentor ngajhi, yâ." Syaikhona Kholil neng-enneng pagghun èngghi, marè asolat, toronna dâri langghâr, ghu ta' pas èambâ' macan duwâ'ân, Pa', èngghi. Abbhu, pas alonca' rèng Arab rè. "Macan, Kèyaè, macan." "Yâ la, ca'-maca'aghi." "Sampèyan, Kèyaè." "Bhunten, jhâ' ghulâ mon maca ta' pasè." Sè pasè bâ maca. Abbhu, pas maca sholawat. "Allahumma sholli sholatan Kalimantan Selatan." Dâgâ dâpa' ka Banjarmasin. Maca la sajân semma'. Abbhu, pas abâli polè. "Jân semma', Kèyaè, jân semma', Kèyaè. Sampèyan, Kèyaè." Syaikhona Kholil entar, ghu ca' Arab ca'èpon ghellâ', jhâ' karo ngoca' sanèka. "Macan, tang Pangèran Allah. Pangèranna kakè Allah. Neng-enneng jhâ' aganggu." Apalagi, Ka'? Lèt langsung ijazah nèka. Apalagi? Tang Pangèran Allah. Pangèranna kakè Allah, neng-enneng jhâ' aganggu. Pola ghu-lagghu sampèyan entar ka ghunong napa è dâjâ nè? Nong Potè. Ha, dâpa' di attas adâ' romana orèng, pas bâdâ macan marèna maurip duwâ'ân. Sampèyan jhâ' buru toron di sapèdana. Wah, ngoca', "Macan." Tang Pangèran Allah. Pangèranna kakè Allah. Neng-enneng, yâ. Insyaallah karè tanangnga tok. Apa-napa mè' laèn? Lakar dhâbuna Ghustè Kanjeng Nabi, "Ta'arraf ilallahi fir rakha, ya'rifka fis syiddah." Asambhungnga sampèyan, adzikkira sampèyan, ènga'a sampèyan dâ' ka Allah, fir rakha, dâlem kabâdâ'ân sampèyan senneng, bhunga, jembhâr, ya'rifka fis syiddah, ketika sampèyan bhuto, Allah langsung nolongè. Nèka hadis nèka, Kanjeng Nabi sè adhâbu. Ka Allah nèka sampèyan asambhung, ènga' adzikkir ketika sampèyan dâlem kabâdâ'ân jembhâr senneng. Ketika panjhennengngan dâlem kabâdâ'ân sossa, bhuto, Allah bhâkal nolongè. Lah, Kè Khotib nèka sèyang arè sèyang malem, mangkana èkoca' jâdâb, salaènna Allah ka'dinto èlang dâri pèkkèranna. Mangkana sampè' aurat ta' èpangghi, dhâ'ârân ta' penting, ka solat mungkin ta' solat. Bânnè kèng ta' ènga'. Kèng lakar paènga'anna ka'dinto coma malolo sèttong dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala, sampè' èlang salaènna Allah dâri pèkkèranna ka'dinto. Lah, ketika ta'arraf ilallahi fir rakha, mon la ka Allah sambhung ta' bu-ambu. Apa? Ya'rifka fis syiddah. Ketika lo parlowan, mon sampè' akrettek orèng wali nèka, langsung èparèngè bi' Allah. Apa-napa? Karna sè asambhung bân Allah ta' bu-ambu. Mon sampè' bhuto ka Allah, ta' osa mènta, ghân akrettek, langsung èparèngè bi' Allah. Kaulâ bân sampèyan ènga' ka Allah kan tempona sakè'. Kè' ghighi ro, "Halo, halo, halo." Kan sanèka. Mon tempona bârâs, adâ' Allah nèka. Tempona corona, apa-apatèyan. Adhu, burdâ. Kabung-embung aoncoran. Kapan bârâs? Makè oncorra èlang makè. Pramèla ka'dinto, kaulâ bân ajunan, untuk dhâddhi padâ bân Kè Khotib, mungkin ta' bisa. Kèng bâdâ duwâ' cara kaulâ bân sampèyan entar ka kanto nyalèkè' ka kobhurra dâlem rangka haul. Ponapa sè partama? Sè partama, niyataghi salaèn ibadah dâ' ka Allah, salaèn ittiba' li Rasulillah. Sè partama, tojjhuwân kaulâ ajunan entar ka kanto, littabarruk. Ma huwa tabarruk? Hiya atau huwa akhdhul barakah. Sè ènyamaè tabarruk ka'dinto mondhut barokah dâri Kè Khotib. Kè Khotib andi' barokah? Bhunten, sè andi' barokah ka'dinto Allah. Karna ketika mangkèn ngala' barokah ka kobhurân nèka, bi' orèng di luar Ahlus Sunnah wal Jamaah ka'dinto jhughân dikritisi. Wah, mènta barokah, adâ' orèng sè andi' barokah. Èngghi, lakar bhuju' nèka ta' andi' barokah. Ulama wali nèka ta' andi' barokah. Sè andi' barokah ka'dinto Allah. Cuman kalabân parantara lèbât bhuju', lèbât ulama, lèbât walina Allah, kaulâ bân ajunan bi' Allah èparèngè barokah. Akadhi Allah adhâbu dâlem Al-Qur'an, "Wa ja'alna likulli syai'in sababa, fa atba'a sababa." Allah ka'dinto aghâbây sadhâjâ kadhâddhiyân kodhu lèbât sabâb ghâllu. Allah bisa adhâddhiyâghi panjhennengngan ta' lapar, meskipun ta' adhâ'âr bisa. Buktèna, Ashabul Kahfi asarèn 309 taon, bhunten ta' ngèdhing. Mè' ta' ngèdhing, kaulâ ta' lapar. Coba lapar, abâ' ta' osa 300 taon, ka' samalem bhâbhân sèng malem amèmpè ngakan sampèyan. Mè' amèmpè ngakan, lapar ka' iyâ. Èngghi napa èngghi? Amèmpè akemmè, akemmè ongghu, jâ. Jhukemmè la'na. 309 taon sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala èjâgâ, bisa ta' lapar. Allah kongang, adhâddhiyâghi lapar bân ta' lapar ta' berhubungan kalabân ngakan nèka bisa Allah. Cuman mon sè biyasa, mon terro kennyanga kodhu adhâ'âr, mon terro bârâs arjhâng kodhu ngènom, mon terro bârâs lesso kodhu asarèn, mon terro andi' ana', aghâbây yâ, kok. Alakè. Cuman bisa Allah dhâddhiyâghi manossa andi' ana' ta' andi' lakè nè. Bisa ta' bisa? Bisa. Siti Maryam ta' alakè andi' ana'. È Bhângkalan mangkèn bânnya' sè nèndhâ. È Bhângkalan. Adâ' lakèna andi' ana'. Pramèla ka'dinto kèng mon syari'atta kaulâ bân ajunan kodhu lèbât parantara, kodhu bâdâ wasilah, kodhu bâdâ jhâlân. Dhâddhi barokah dâri Allah Subhanahu wa Ta'ala, kèng barokah ka'dinto bânnè langsung èparèngaghi, kodhu bâdâ jalurra. Kalabân entar dâ' ka makam Kè Khotib, mandhâr kaulâ bân ajunan sareng Allah èparèngè barokah, ka'dinto sè ènyamaè tabarruk dâ' ka orèng soleh. Kalabân entar ka kanto kaulâ bân ajunan pas kèngèng barokah. Amin, Allahumma. Ponapa sè ènyamaè barokah nèka? Barokah nèka ca'èpon orèng Madhurâ berkat. Bahasa Arabnya barokah. Ma hiyal barokah? Al barokah ziyadatu khairin minallah atau ziyadatun ilahiyun, bâdâ sè adhâbu sanèka, atau Ziyadatu khairin minallah, tamba'an bhâghus dhâri ajunan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pasèra saos orèng sè ollè barokah, maka orèng ka'dinto sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala èpadhâddhi orèng sè sajân bhâghus, sajân semma', sajân ibâdâ dâ' ajunanèpon Ghustè. Mangkana rèng Madhurâ ka'dinto sampè' mangkèn èpalaèn. Rèng Madhurâ ka'dinto sampè' mangkèn mon mas'ala ibâdâ luar biyasa. Apa-napa? Rèng Madhurâ molaè lambâ' sè ètabâng barokah. Tapangghi bân kèyaè, nyabis, "Nyo'on barokah, Kèyaè." Entar ka bhuju', nyoprè barokah. Kan èngghi? Karna ollè barokah maka bi' Allah èparèngè kasaèyan, èparèngè kabhâghusân, sehingga mon ghi' anyama rèng Madhurâ, ibâdâ nèka luar biyasa, Ka'. Adâ' orèng ibâdâ padâ bân rèng Madhurâ. Kadhi acara mangkèn. Acara mangkèn nèka ta' cokop 20 juta, Ka', èngghi. Mon èpèkkèr bân akal, 20 juta tango' kabellè'an mik mèndhâ ngadireng. Ètèmbhâng èpancor dhâddhi berkat nè'-kènè'an nèka. Tapè ta' èman rèng Madhurâ. Apa-napa? Ka'dinto bentuk ibâdâ dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amolotan rèng Madhurâ. Abu, bân taon amolotan malolo. Ghâjâ' berkat mènè Madhurâ nèka. Bâdâ ollè nya' lettèk sacèrèghânan èdhâng. Bâdâ ollè bherrâs sakampèlan kènè'. Bâdâ berkat kapan èpèkol tèghâl buwâ ghentang. Ta' karo è Madhurâ èngghi. Mon è tempat laèn, è Sorbhâjâ, padâ bâdâ molotan nèka èngghi. Coman bânnè pas per roma, sèttong mosolla nèka 80 orèng, sombhângan. Nèka mon ana'na mangkat ngèbâ samangka, molè kodhu ngèbâ lanas. Kan èngghi. Kèng mon è Madhurâ, bhunten. Kasèdhâ'ân, abo. Mon è Madhurâ nèka kaulâ bân sampèyan, biaya makè bânnya' sanapa. Mon nyama urusan ibâdâ dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala, bhunten. Mè' bisa ta' èman rèng Madhurâ nèka. Ka'dinto sè ènyamaè barokah. Mon èteppanè barokah ka Allah, ka'dinto ta' èbhândhingngaghi kalabân dhunnya. Okoran ibâdâ ka'dinto ta' bisa èbhândhingngaghi kalabân kapentingan laèn. Sehingga ketika bisa maka adâ' Allah, maka ka'dinto tandhâ kaulâ ajunan kèngèng barokah. Mandhâr saka'dinto bâdâna. Amin. Allahumma. Dhâddhi kalabân hadir ka'kanto, kalabân nyalasè, kalabân ngahole kè khotib mangkèn kaulâ bân ajunan mandhâr padâ èparèngana barokah, sehingga kaulâ bân ajunan sajân arè, sajân semma' ka Allah, sajân arè, sajân ibâdâ dâ' ka Allah. Insyaallah molaè sajân arè, sajân semma', sajân ajâgâ ibâdâ, ta' burung polè kaulâ bân ajunan tandhâ bhâkal dhâddhi orèng salamet, tekka hajhât dâri dhunnya kantos ka akhèrat. Amin, Allahumma. Pon, nèka sè partama, tabarruk. Sè nomer duwâ', tawassul. Dhâddhi mangkèn nèka entar, ponapa sè partama? Tabarruk, ngambri barokah. Kalabân entar dâ' ka makam ka'dinto, ngarep kaulâ bân ajunan èparèngè barokah sareng Allah. Ponapa barokah? Bi' Allah sajân èpabhâghus, ibâdâ sajân ta' sengka, ngajhi sajân semangat, asodako sajân lebur. Nèka tabarruk. Sè nomer duwâ', tawassul. Ngambri dâpa' dâ' ajunan Allah kalabân lèbât sè khotib nèka, lho. Sehingga ketika kaulâ bân ajunan lèbât sè khotib, mungkin ibâdâna kaulâ bân sampèyan biyasa. Mungkin du'ana kaulâ bân sampèyan biyasa. Ca'èpon ghellâ', sala ta' pasè mungkin. Atè ta' sambhung. Kèng mon lèbât sè khotib, insyaallah kaulâ bân ajunan bi' Allah èijabah. Amin, Allahumma. Kèng mon sè tamènta kaulâ bân sampèyan lèbât kè khotib, insyaallah kaulâ bân sampèyan bi' Allah èparèngè. Amin, Allahumma. Ta' osa kèng, Pak, mangkèn mènta ka Allah lèbât kè khotib, Ka'. Dhimèn è Kadur nèka, è Bengkes manabi ta' kalèro. Toman bâdâ orèng tamènta ngako ponakanna Kè Musleh Adnan. Toman mèreng kabhâr sampèyan. Bâdâ orèng tamènta dâ' ka rèng kampong ngako ponakanna Kè Musleh Adnan dâri Sumenep. Polana ngako ponakanna Kè Musleh, orèng ghâjâ' aparèng kabbhi. Èngghi napa èngghi? Ternyata saamponna ètelpon sareng kalèbunna bânnè ponakanna Kè Musleh. Orèng ka'dinto kèng kal-ngakalè. Kal-ngakalè, Ka'. Kèng ngèbâ asmana Kè Musleh. Orèng aparèng kabbhi. Napa-napa polè kaulâ bân ajunan mènta ongghuwân. Ngako orèngnga, ngako dzurriyyah, ngèbâ asmana Kè Khotib. Pas bi' Allah ta' èparèngana. Jelas èngghi? Makana ajunan ketika ka'kanto nyo'on ka Allah, "Ya Allah, bijahi Kiai Khotib, bi barakati Kiai Khotib, ij'alna min ahlis salama fid dunya wal akhirah." Ya Allah, kalabân barokana Kè Khotib, kalabân kamoljâ'ânna Kè Khotib, dhân kaulâ nyo'on padhâddhiyâghi kaulâ bân kalowarga dhâddhi orèng salamet dhunnya akhèrat. Mungkin kaulâ bân sampèyan ca'èpon ghellâ' du'ana mungkin kodhuna ta' dâpa'. Kèng polana ngèbâ Kè Khotib sè ampon semma' ka Allah, maka du'a kaulâ ajunan bi' Allah èsambhâdhânin, ka'dinto sè ènyamaè tawassul, ngambri dâpa' dâ' ajunan Allah kalabân lèbât orèng sè ampon semma' dâ' Allah Subhanahu è dhunnya. È akhèrat, padâ. Kaulâ bân ajunan kor ghellem èghibâ bi' Kè Khotib, ka'dinto bhâkal salamet. Mangkana Kè Khotib nèka bingkèngan ketika maso'a sowarghâ, ka'dinto pas èambâ' è bâng-labângnga sowarghâ sareng para malaèkat. "Ka' kamma Kè Khotib?" "Dhân kaulâ maso'a sowarghâ." Pola bâdâ orèng sè èghibâ'âghi bi' sampèyan, ghâ tatangghâ. Pola toman lambâ' ngakholi sampèyan ghi' odi'in. La-bhâlâ, tarètan, otabâ masyarakat sekitar pola bâdâ kasokan èghibâ ka sowarghâ. Buh, bânnya' para malaèkat, bânnya' malaèkat mon pas èghibâ kabbhi. Hatta walau kanu adadatan nujum. Makè la padâ bân bitongnga bintang è langngè' mon sampèyan kasokan ghibâ kabbhi orèng nèka. Mangkana ghulâ bân sampèyan mangkèn nèka asambhung, masang talè, ma'lè kaulâ bân ajunan èghibâ sampè' ka sowarghâ. Dhâddhi bânnè karo aghâbây SIM, Ka', bânnè karo alamar PNS, makè maso' sowarghâ mon andi' rèng dâlem ghâmpangan budiyân. Bisa lèbât budi sampèyan. Mangkana èdu'aaghina sadhâjâ sè hadir, sadhâjâ sè nyombhâng, sadhâjâ sè alako, sadhâjâ sè paya untuk acara mangkèn ka'dinto, mandhâr èbhâkta bi' Kè Khotib dâ' ka sowarghâna Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin, Allahumma. Mungkin kaulâ bân ajunan amal sakonè'. Mungkin kaulâ bân sampèyan ibadana biyasa. Kèng mon èghibâ bi' walina Allah, kaulâ bân ajunan ta' burung padâ bhâkal salamet, padâ bhâkal bhâjjhrâ. Amin, Allahumma. Pon, sè partama tabarruk, sè nomer duwâ' tawassul, sè nomer tello' du'a. Dhâddhi mangkèn nèka adu'aaghi Kè Khotib kaulâ bân ajunan. Mangkana dhâggi' kan ètotop, "Allahumma taqabbal wa awsil ma talawna wa ma qara'na hadiyatan wa wasilatan wa barakatan syamilah." Tojjhuwânna du'a nèka parlo èmodin. Adu'aaghi orèng sèdhâ ka'dinto, Bapa' Ibu hadirin, ka'dinto bâdâ tello' tojjhuwân. Ala annallaha ayyaghfira lahum, sè sèdhâ ma'lè èsapora. Wa yu'li darajatihim, dârâjhâddhâ ma'lè èangka'. Wa yu'idu alaina min barakatihim, ma'lè barokana aghili dâ' kaulâ ajunan. Manabi sè èdu'aaghi makamma orèng biyasa, majhâdhi' kaulâ ajunan, rèng seppo kaulâ ajunan, tatangghâ kaulâ ajunan, èdu'aaghi nèka ma'lè dhusana èsapora. Karna mon anyama orèng biyasa, pastè sèdhâ ngèbâ. Sè nomer duwâ', bânnè untuk nyapora dhusa. Sè sèdhâ ampon ta' andi' dhusa. Sèra contona? Kè Khotib. Kè Khotib nèka, ompama pas bâdâ dhusa sè èghibâ, ta' osa sampè' mangkèn. Èkhol taon lambâ' bhâlâ ghemmet dhusana adâ' sakalè. Èngghi napa èngghi? Mè' mangkèn èyaholè polè, sè hadir cè' bânnya'an. Jhâ' pas adhâbu, "Eh, mè' èyaholè bân taon, kèng ta' lem tadâ' dhusana, yâ." Bânnè, manabi orèng ka'dinto ta' andi' dhusa kadhi Kè Khotib, nèka bânnè untuk nyapora dhusa tojjhuwân hol. Du'a untuk ponapa? "Wa yu'li darajatihim," untuk ngangka' dârâjhâddhâ Kè Khotib è ajunan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sowarghâ ka'dinto bâdâ bâllu' macem, tapè bâllu' sowarghâ ka'dinto ca'èpon ulama bâdâ 6666 tingkatan. Sè setiap èdu'aaghi, dâri tingkat sè bâbâ'ân ngallè ka sè attasan, dâri sè attasan ngallè ka sè attasan polè, 6666. Ketika Kè Khotib sowarghâna ngattas, maka ajunan jhughân budiyân sowarghâna ngattas. Apa-napa sabâb? Karna ajunan mon bhâjjhrâ bhâkal èghibâ maso' sowarghâ, sè sowarghâ ka'dinto èkennengngè sareng Kè Khotib è sowarghâna Allah. Amin, kotè. Mandhâr èghibâ ongghu budiyân. Amin. Mandhâr èpabhâjjhrâ ongghu. Amin. Allahumma. Dhâddhi bânnya' orèng sèdhâ ka'dinto èdu'aaghi bânnè untuk nyapora dhusa, kèng untuk ngangka' dârâjhât. Buktèna polè, pasèra? Na'-kana' kènè'. Pasèra polè? Orèng ghilâ, sèdhâ. Kan ètahlili kan, ta' èngghi? Kèyaè rajâ, èngghi akadhi Kè Abdul Hamid Tabata, akadhi Kè As'ad Samsul Arifin Sokaraja. Kassa ta' osa kèng sampè' pètto' ong. Sèttongnga bhâi, mon kèng pas bâdâ dhusa sè èghibâ ghemmet dâ' sakalè. Ghâjâ orèng jhâ' aèbuwân kaè. Ta' mon ghulâ bân sampèyan, kapan matè sè entar nèka kapètto' kabâllu'. Bâdâ terkadang sè entar sampè' 30. Abbhu, sè nyoro abhâjâng, "Ayo, sè abhâjângaghina." "Kakè, Ka', sarong najis, Cong." Orèng èsoro kabbhi, sè nyoro ta' abhâjâng. Mon Kè As'ad Samsul Arifin janaza èbâ' ka masjid, orèng nèka langsung atakbirraghi, bâdâ sè bhâjâng dhep lao', bâdâ sè dhep dâjâ. Arapa? Sella' ghâllu ta' nemmo kennengngan, tako' ta' nemmo tempat, maghi dhep dâjâ atakbir kèya abhâjâng èngghi. Abbhu, mon teppa' ka rèng bung bâru, Ka', pas matè sèng malemma. Lampu tempona matè. Ojhân cek-keccekan. Pas bâdâ berta, anu matè. Adhu, pas matè sèng malemma èko. Dibinèna è dâpor pas ngoca', "Adhu, dhu kilo polè." Matè mara nyambit. "Ta' iyâ, Lè'. Sala ta' ollè nasè', sè ta' ollè sarimi duwâ' karo." Pala èman jhâ' ngèbâ bherrâs, Bu', ngèbâ tenggang, Bu', sampèyan. Ngangka' dârâjhât. È kanto kan makè na'-kana' kènè' sèdhâ, ka'dinto kan pastè ètahlili, ta' èngghi? Tatangghâna pas ngoca', "Mè' ètahlili ana' engka', jhâ' ta' ngèbâ dhusa." Bâh, nyambit rèng seppona. "Dinah, Lè', kèng lèssa, Lè'. Arè ta' kèrèm enta sangkolan budiyân. Èpatotoghâ bi' ko' pèttong arè." Napa faèdana tahlilan mon sè matè ta' andi' dhusa? "Wa yu'li darajatihim," ngangka' dârâjhât è sowarghâna Allah Subhanahu wa Ta'ala. Karna mon na'-kana' kènè' nèka langsung maso' sowarghâ. Buktèna, bâdâ sèttong hadis, sahabat pottrana dingghâl omor, ketika dingghâl omor bi' Kanjeng Nabi pas èentarè, "Amma tuhibbu an ta'tiya baban min abwabil jannah illa wajadtahu alaihi yantadiruk." Jhâ' sa-sossa kakè, Kakè ana'na matè jhâ' tandhâ kèng kakè budiyân maso'a sowarghâ. Karna kakè budiyân pan lèbât è bâng-labângnga sowarghâ. Èamba' bi' ana' kènè'èng sè matè. Na'-kana' kènè'èng kakè ta' ghellem maso' sowarghâ mon ta' dâgghâ rèng towa duwâ'ân èghibâ ka sowarghâ. Mon andi' na'-kana' kènè' pas sèdhâ, nèka tandhâ rèng seppona kèng salamet bhâkal maso'a sowarghâ. Yâ sampèyan sè ana'na ta' matè, dinah jhâ' cekkel. Yâ enjâ' tako' ngèdhing bhertah hadis arèya pas ngen-kangen polana ana'na lèma' adâ' matè sakalè èngghi. Dhâddhi, ka'kanto mangkèn, kaulâ bân ajunan. Sè partama, tabarruk. Sè nomer duwâ', tawassul. Sè nomer tello', adu'a'aghi. Ma'lè, Kè Khotib ka'dinto èangka' dârâjhâddhâ sareng ajunan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mon la dârâjhâddhâ Kè Khotib ka'dinto ampon tèngghi, samoghâ kaulâ bân ajunan èghibâ maso' dâ' ka sowarghâna Allah, padâ dhâddhi orèng salamet, padâ dhâddhi orèng bhâjjhrâ dâri dhunnya kantos akhèrat, kalabân barokana Kè Khotib. Amin, Allahumma amin, Allahumma. Bapak Ibu hadirin sè èmoljâ'aghi Allah, pokol 4 langkong saka'dinto kèran sè bisa èpadâpa'. Manabi bâdâ kalèro, manabi bâdâ sala dâri sè èsampèyaghi, nyo'on sapora bân nyo'on palerressaghi. Sè tello', mandhâr bisa'a èngen-kangen. Dhâddhi tako' ghu'-lagghu' bâdâ marèksanè dâ' ka ajunan, anu apa ka kobhurân, bâdâ apa entar dâ' ka makam. Kabâlâ, ka kobhurân bânnè nyembhâ kobhurân, bânnè mènta dâ' ka bhuju', tapè sè partama, tabarruk. Nyo'on barokah dâ' ka Allah kalabân parantara Kè Khotib. Sè nomer duwâ', tawassul. Anyo'on abâ' èpadâpa' bi' Allah kalabân lèbât orèng sè ampon semma' ka Allah. Sè nomer tello', adu'aaghi Kè Khotib, ma'lè dârâjhâddhâ èangka' bi' Allah. Ketika Kè Khotib dârâjhâddhâ èangka' bi' Allah, maka kaulâ bân ajunan sowarghâna insyaallah padâ èsabâ' sowarghâ sè padâ bân sowarghâna Kè Khotib, karna kaulâ bân ajunan ketika èsafa'atin ka'dinto noro' sowarghâna orèng sè nyafa'ati, sè asafa'ati. Manabi Kè Khotib maso' sowarghâ, umpama sowarghâ nomer pètto' otabâ nomer ennem, kaulâ bân ajunan èghibâ bi' Kè Khotib, maka kaulâ bân sampèyan padâ noro' maso' ka sowarghâ nomer ennem jhughân. Amin, Allahumma. Subhanakallahumma wa bihamdika, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Ngèrèng pas tutup kalabân du'a. Samoghâ parpangghiyân mangkèn ka'dinto ngèbâ barokah dâ' kaulâ ajunan sadhâjâ sè hadir. Amin. Allahumma. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammadin al-fatihi lima ughliqa wal khatimi lima sabaq, nasiril haqqi bil haqqi wal hadi ila siratikal mustaqim. Sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi haqqa qadrihi wa miqdarihil azim. Allahumma taqabbal wa awsil ma talawna wa ma qara'na minal Qur'anil azim, wa ma hallalna wa ma sabbahna wa ma astaghfarna wa ma sallaina hadiyatan wa wasilatan wa barakatan syamilah li hadrati nabiyyina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, wa ila jami'i arwahil awliya wasyuhada wassalihin wal ulama'il amilin, wa ila jami'i arwahi abaina wa ummahatina, wa ila jami'i arwahi man ijtama'na bisababihim, wa khususan ila hadratir ruh Kiai Khatib wa usulihi wa furu'ihi wa ahli silsilatih, wa ila jami'i man intasaba ilaih indal qubur. Allahumma ighfir lahum warhamhum wa'afihim wa'fu anhum. Allahumma la tahrimna ujurahum wa la taftinna ba'dahum, waghfir lana wa lahum. Allahumma bijahin nabi wa bi barakati Kiai Khatib, ij'alna wa jami'al hadirina min ahlis salamah fid dunya wal akhirah, waj'alna wa jami'al hadirina min ahlit tuqa wal ifaf wal ghina wal maut ala dinil islami wal iman wa ahlil ilmi wal khair, wa la taj'alna wa jami'al hadirina min ahlis syarri wa ahlid dhair. Innaka ala kulli syai'in qadir. Allahumma bijahin nabi wa bi barakati Kiai Khatib, ya Allah. Allahumma akhtimna wa jami'al hadirina bi husnil khatimah, wa la takhtimna bi su'il khatimah, waj'al akhira kalamina 'inda mautina bi qauli la ilaha illallah. Allahumma arhamna wa jami'al hadirina idza sirna wa saru min ahlil qubur. Rabbana hab lana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Rabbana atina fid dunya hasanah وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على سيدنا ومولانا محمد، والحمد لله رب العالمين. صلى الله ربنا أحمد المصطفى وعلى آله. وإن تجد عيبا فسد الخلل، فجل من لا عيب فيه وعلا. أخيرا، ثم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Syukran jazila wa jazakallah.